Ndimba de gatomenente la fanana yanga betila Dila ndimba de gafananente magafanana yanga betila makwanya Viokale. Ndimba de gatomenante la fanana yenya Dila ndimba de gatomenente la fanana yanga betila Dila ndimba de gafananente magafanana yenya betila Sélection. Kitagwako. Nkenge. Kiambote kieni. Kiambote kitagwako. Ngwilo. Kitonde. Kiambote kwa yena ontono. Kangwa ontono wa Kongo diantotela. Kiambote kieno. Tuizididia kamu lumbukia unu kia sabala. Vava sanda. Ifulu keto tumoke nenanga. Ifulu tuluti silanga. Ntango eto. Wola imochi vava tuvuanda ngampasipo. Tua moke na. Mwamu ndingeto ya Kikongo. Ndinga ya Kisinchi. Ndinga nkakazeto. Ndingeto. Kiaku. Kiangani. Eki aki. Iki eto. Ndingeto yari. Idina votu kuitilanga. Na moke na. Mwamu ndingeto ya Kikongo. Idina vo. Ilupene kiambote yena onto no kangwa onto no. Kuza kutulanda muole yayi. Yenkangwa onto no kuza kutulanda kulunima. Kiambote kieno. Kiambote kikilu. Idino. Mbote zeno kikilu. Mbote zeno. Zaingi kwa yena onto no. Ovava. Uno tumoke na diaka yo mameto Nkenge. Mama Nkenge, yani tunena yani kani kovo kalamu mwene kumuna foto inatwa tudidi hasi volaza yavo live tunaya uno kanti unavava yani diaka tumoke na yani hasi vo tua moke na kaka mamundi ingeto ya Kikongo ndinga ya Kisinchi ndinga kudivuila ndingeto eya yendinga kikilimoto solantoma yosolanga yao kikilintoma mwena nga vungita yovova ngita kuti mona vo iva fulu kiame kikilo ngina pa fulu kiame ngina idina vo eya endinga kikilo yambula kwani nduno mwena nge Kikongo ntoni mantadi limani mono Kikongo kikilo toma kyo tuta tuta ndoma kyo tuta idina vo kwa yena ontono wana ndumba yo wana matoko lumona ngentoni zavo ve Kikongo malutadi dio uno kia kienu tutamona vo hiyo ndinga ntoni kancho mbazi bosilu kudi yuvula bosilu vovavo nkiki alongo kela endinge toko lidina vo uno twizi didiaka vava sanda mu YouTube lusoneka Kikongo talk show tunamwamuna mu Facebook ilutubavila mu malongi makikongo vava ngina ngita luto wa ngita vova duenda mpasi volasona malwalanda twa natakaka endingeto ya Kikongo okuntwala idina vo kiambote keno kwa yena ontono lumbu kya sabala kiambote kikilu kwa yena ontono utata nzambi katulunda nga kaka yoma kandameto
katuvana ngomwela katuvananga emavimpi manunga munanitu pasivotuiza salanka ka esalukieto kiaki kya mwange nsangu munandingeto ya Kikongo idina volanda landidira ngizili kwa mama Nkenge kyambote kyako Kiambote kyako mama Masamba tutondele diako koko Brazil kioji kinako oyeto ku Suisse chavo kioji oyeno kiukuso oyeto kioji ngayeto tunamu tutudi ndo kwa kuna kutulwango tufue kuna mbashi kioji kai jamo na nanu tuina chavo gyotela nduka gyotela nga muna tempo ashivu muna Kongo dieto diando hotela wambele bagyotela ntudi dia unzaka akinavo omushikongo aonzo akuba makekalanga vo yuveno kiuvo fete kyovutula então akinavo yakuba makameka kankalanga ikifuku mwini diza kuntangwa konzo kuna dijila yakuba mangina idiano kilina yeno eyuvu yeno nukumbana boshintezo vutula muna ngolo za yani nzambi eto omfumu lulendo nzambi ya mpungu kitakugwadia kako halo mama Masamba kuna Brazil Vinglankete yao vai kidi zeko ki kedi yambu kongina vingila iwa uvanga ngavo ilive yaisha vodivo vele shavo en direct ye vodivo vele vo shavo monana na kutumona ivanga ngao igweto ozengu kinidiaka shavo i teknolojia yo shavo akulueto iwa oki kilibelongo kelango mambu yeto mbetunalanda iwa kikilu lundoloka internet ola zankaka mambo makizo akikalanga mao munaola yetu tutamoke na yani ola kamwenevo maladi mandeke sekeganskobwa dinavo kelulandiko volo mwenevo muntu kenavo diakapo luvivi dila kaka botike mutu kadia internet maladi mandeke kekela idinavo tunababeke mna Kikongo nsakazaleke iwa kiki tunavava landi dila kaka mwamu moko kieto vava nsanda muna Kikongo imwa utwenina owunu entwa diambu tukalawa ukikilu tuvovele kapu tuvovele owunu kitadi divo ntimambi ovo mavanga mambi kwe imetukana mavanga mambi muna muntu kwe imetukana idiambu kikilu tuvwandi dio vava idiambu kikilu tuvovela owunu kiaki mwamundu ingeto ya Kikongo tufete vovelanga omambo mana meta vangama vana fulu tuvwende vavanza ya oncho no kali vavanza ya oncho no vafulu kya oncho no tutakwende tutamonavo mambi saka kaka meta saka idina vo tufete dio vovelantete nga mambi momo ovo enti mambi mambi muna muntu kwe imeta tuka mama Maria volenda kutuvovesa ntete muna unongeyo zaidi mnanza ilu zaku muna mayela maku muna nduenga zaku utuvovesa ntete fiotivo enti mambi ovo mambo mambi muna muntu kwe imetuka vovo kwangeyo wini ingeta ntondele mama Masamba muna kumbano mvovo omambu mambi onchi mambi kekindo kiko ekindo kilekwa kyankaka omavangu mambi yonchi mambi lekwa kyankaka ekumakinina lekwa kyankaka empashi vanajisakidi owantu mpe mavangu te masakidi ozola senkhatu diaka akakalange nzola omwana mbunji ako mwana mpangi ako mwana ako ngayando tukidibu na vumu kyako owunu abakidio mwana mpangi ako yevo mwana gituki yako sembundu wako se yandi ogyansko vangi se salu yangolo yandi se iboidi yako yandi kuntangisa shikola ko
imavangu dia judia kadiambi ediake diambi alambi diomadi amaku amwene vonzenza jilueke oswekele kumakadi ke badi diomadi amaku ekolo ankakazeto kayana bakayananga kana biaketeke na bia ovene ouno kyaki owantu kutube nafua omuntu ofuidi kaveno lekwa kukanchikina ke fu omuntu owantu babaikidi yomavunga yomadala wakutukuna kongo ya mwene kana katafare bebokelelanga to kancho omuntu akakedinge moyo kevena muntu amoneke nenge ko omuntu akena munambachika amoneke nenge ke bamoneke nengo mavangu mambio mamana okumputu seguru bevanga ngassurance uno okonta dila muna muntu ankakankatu njimbu kakuchinovana ngensuka ngonde voyelele oyaba bongele bafitije ndongo waoyeto kuna nshizeto to abantu ketuna yesifoka kinako gitu yevo wana yevo familia kaka yevo akundimpe balenda kustadisa kancho wau ekiaku kyangani ekolo kyakalanga yetu aonzo no nubundi kidi nwele gutiso muntu ounu konso muntu vanafulu kiani chavo konso muntu vanafulu kiani na français chacun pour soi Dieu pour tous kemboteko ozola unatwakalanga kwau nkatu diako mavangu mambi nkatu ekolo kyakalango mama kashidishiso omonombe yagia ngetongo munanzungu mavangu mambio mamana mama ke kuiza ausuni moshi ukondelo kancho awo mwana wana yevo wana belo wivi diambu diambi kanje diambu dio dia wivi dita kujilambe kwa ingi kondwa kinabavanga kondwa mbuta balenda kubashingikilavo dio vanga yambuleke kyo diambu amwene mwana nkwa kutavange diambu diambi enveju wanlonga nkatu nocha ndio tukutomwana nengandie umuntu wambi diambu diambi utanungu nuina omwana nkwaku onwa owavoi wako vangi dio nanyo kunungu nuina nwa longo mwana nkwaku utavanga wene munanjila utavange diambu diambi unlonga vojeli diambu ke diambo te konze wombe vo wana kaka vovesake kuvovesa unge kumamame kokupapa kumbovesa vomono yingu wako omono yisaku wazola yevo mono yimbangi yako wazola lembizo le diambu utavanga ke diambo teko omwana dinake gwa unzambi umwene vonjolo mwana longa unlonge kanti vokunlongeleko umuntu ambi kuma unokwenda vovela kuna nima iki muntu kyambikina eki muntu kyambidi yake kiyakatunaki yawo wakutu wagyangula ombunji ame akafuidi omono wawu onkaza ndi nombunji ame kafute vaika munanzwe yaina kumakadi nzwani omono dinake dizolango nkwakuko kuvangiko vovanga dio kaka umvodya nkano omono wakina mfua yevo mono nkaza ame vofuidi yavaikiswa boshinzola okizolako mavango mambi omavangu mambi diako mama kakamene na kwa butukila ngai saba lutavo ben ofete kitu mavangu mambi kitu kya nyokote mono you wanga ni ndokote munampa sikati ndilo diuka Wizivotumpu kadiambo una maoto izeko wantu beta mamachini batu singi kila mfofo kadi mfofo putu kamitavutu batu singi kila shabonge chimo tukachimu anganga kabo wabai kitipana mtumba wizivotumpuka iwoka ditukelepo papo onga kazi Antoine kizeko ketina kitakugwako talante te micro myako bome akazibu kamili mono ko tangu yeno tangu kuranjila machini kadingita mone micro na kwenda hivi wao
Tata Daniel utusingi kila kokonti la mazini mazume takovai kila Kekunanganga kojuka wenda kwako yoga tukele moke navo ova va tuta vokela entwa diambo ovo kapu ketu tuta vokela vo mavango mambi muna muntu akwe metukanga yokaka tuta moke na mpasi vo twadivana sana kake ngangu mpasi vo twa diula kaka umeto makwetu twa moke na mwamundingeto ya Kikongo idina vo tuta landilila kaka koko nima ntango etu ediambu diankaka mvidiaka itatuma vanga mapapantantamba umuntu vokondelo diambi oyantikili kwenda kuumbwa ovo ndio yo molo ovo ndio gezola ngasala ovo ndio yo ena kingani okumbi kanti vo unayao ovo embwilu utamoneka embwilu vo utamoneka zaombe kumbwa kaka okumbwa wafua kutu unu mbazi kila munalle kwa yako vuili muna kiufuta kiafu kanti ofua unu mbazi kila ekuma oyetu wantu yunina imava mambi mambile yoyo mama Nkenge utuzali tante omambu bevovanga kwendi bagila kwa kutu kwandako omonwe kanda diame bambenga kumakadinzo ya tungisa kuna Kongo ayabaze embanze Kongo edia ongwa amyambuta kikilo utudingudi moshi sedi moshi yo mama ame ingele kumbaka seke fwa seke kwenda luaka muna Kongo ngele yani kunandwame nginavane lete nginakundikile yaine lumbu wakavutukisa kafuluka mono kwandi kutuseke shibanga omono yantungile nzo omono mama ame mono moshika kaya utuka kuna kwa mama ame kangole ta utuko moshi wafu muna makumole moshi mamfuka kala omono moshika kangina intungi dienzo oya andi wana kumie moshika uta kevena mundu wantungi danzo komono intungi dienzo wishidi kuna nzuame imbokelese mvai kidia iza nza kungwana vanaseka yando kinanga yando kangange vakuna zangu lomoko nzambi unakungwa unu kenza bado vovuna ngitavuna kantumba unavovo wawu akinavo mono menga mame machia mekalanga yakine lumbo nzambi unfuikidio oluvu vamo mboke lyo mundu wa yogwada mboke lyo mundu okumvangilango mambo mame kuna mbanze Kongo unovunuza talaka kwa mama watu kinaketa kinavo ngiketa vanga wakia filima harako shavo oyani mekawanga ko yetu tukotele munanzi wakidavo nzwa shimende shavo patalo wao yando kidanga yando shibanga hii owana ekiti yani kutema po bele pasadisa ngako oyani yo wantu ngaka kwandi kwenda bakinge wantu ngaka unakunziba mbi ediamu kabanga mbi imbaki lingele kumvutula kuna nzwandi kanti tukadi aenda kumvutula ya mambo yavo esambu kiako kekikumba kako ngekivutukila dizologwetevo omono mukyukusa imwana nkendo kanti mukyukusa mvangila ngesalo kya metuka kileke omama amekaze sone kako ntangidi ngitukidyo nkendo ngina lulendo nkalanga lwa kuna kwa mama ame mukwanga muntholola zambuwa kinsanzukili kanti kimphala mu market muna vumu yetu yingi kemono kakako twandonga twina o market yetu tuna votubenda vavo yetu tuna tutavanga ma kimvua mako kanji kina vanga ma chavo familia kipakila akungiko familia kaka maketo kikunda kumwene keto kikilo ya kimbo na meso kesha ko basamu mwini ya omono mono moshi ya kimbo na meso omumeji ya agosto wamvo wao omambo mabangane omu agosto wamvo wao ongwanya mutavishi kanima unakunshiba yambu yambi mavango mana ikakina ikindoki omono inkwikidila ngomama kindoki mana mevo mekwangi kindoki ejapo mono imavango ma mbi omwana mbunja kwa nsambi dilanga
aina maji yandu takuvange ogwete yandu takudikila kashikugwana sefwa se kuenda ubaki ndio yandu kuvane longo yandu kuvane proteina kiki majama mbote ongeyende ye vitamina C ongende wawafutumuka nde omuntu ndiona utakuvange mbise yandi sevanga nge utakuvanga ogwete se yandi sevavo vange mbiye aina iwawo kwanikikilu otomene ovova onti mambi ovo mavangu mambi kemena kaka wabakundiko kemena kaka kuna mbazi kokanti munankati kwa makanda meto mpe imambo momoki kilomita to mavanga ikalanga vo omuntu vo unakiawo moneko monikanga kiawo ekyakete olendi vana kwa makanda ntangu zankaka zola beku zola kante nzole ya ina mpe ke ya ntima kikilu nzola kuncha ditu kwani kadi elumbuka ko kalavo okonde lovo kina kiauko kinandendi kuvana okikikidi vo maunzo no mana wavanga kamenadi akakutu kaba mwene modi akaku kanti edia dine diambu kaka diambinge ovanti munaole yaina ovo kondelo kunakia umpeke okondelo kwako kanti bevo vakagavo yani kutu madi ya mwini ketaya ngako yani madi ya lotelo wantu ketalanga sola ketolanga kanti o madi ya unava vana mtangwa hontono kamuzanka yani kutu akange vumu kiandi kanti katuikila ekanda diani obanka kakutu bekalanga boka yowana kautidi utakuba bonde njala basi kaka boka kandita katuikila empangizani kanti empangi emakanda kebeta kutu vana kikilukovo batu kutu dilo matolo uwakaka mamu mambi yambi kaka kutu meta kulandilo kuntu kingandi kavo bele kingandi ukutu ijempile ekuma oyeto wantu kikilu ketuta batisa kovo omuntu kanikutu kaidi vo empata kumi kakaidi zayanga vo muntu ndo ayona vana kavitidi sumbila vo ekuma kani kadi akanti vo yeka yakayana yempandizana ekuma oyeto wantu ketulenda ngatonde lako munagwete omuntu keta kutuvanga weyo lenda kutuvovesa yukangwa ontu utakutulana savo mtondera muna kutuvovesa kumboveso mama masamba omambo meno vava okayanako kancho yetu akongo tuzolanga shavo tuve wanga kaka yevo envejo yetombe yakatuvana vanango kina kibakilwange peshe mbeja vanange peshe ingatu etuvaninge peshe vananga kina kiloelwanga omuntu kabakange peshe kanshikana tuvangidiwo nkenda ekinsanga ngitavovo akinsanga kame kina bwabula kuna meso nangona ntangishikala wantu wayingi eshikola njudadi tikala wantu wayingi munavumu kiyame munakanda diame mbwene kala kikilu njambuido waname luzingu lwambote benalo wawu kanchi mbote kutu yavano mwana agitu kiyame ke mwaname mbote kutuvo eferi ya mveji kingende konda vunda ngonja mvimba nkaidi vana ndambuvo lumbu 15 kakankwenda kuna mbuyo waname elumbu 15 eyayi ngenda kuna ngola ngenda tala egitu yame kanje tondo nkatu etondo vanze yayi suto yetu akongo oyeto tunokwa kututuele kwanda kanje bekikwikidaka oyeto kaka yova na fulu kwanje yova na fulu ondiona unaki yakwe moneke nwaka kamuntu wambi
ondiona kuti kudanzwandi kuti kekukwendwa ngako kanchwa bose abakise kumuwandu bekipilanga wantu ambi neso mono ya edumbu se imuntu ambi muna Kongo kuma kizolele jakagituko ekitu yame muntu awonto no ekitu yame ayaba bela muna Kongo tuna baby gitu yame kufana zando yana kumbakilo lawo gitu yame unkwasunki gitu yame mivi myambanze Kongo kwenda bakanga ndina kubabane salo kebegia ngako kunanzwami bena vange salo bafichi luwele kanchi muivi então owolo mpele kwa kiambi mavangu mambi owolo omuntu waonzo unomolo nchimambi ke kalanga onchimaloko loko kela ngelle kwa kiangani onge muntu kuna nanukine nginayo muntu wandombe telefone kuna mbanze Kongo bo yansubile telefone kena kwandi njimbo komono nsumbi izowa ovutule njimbo ne esalari wanchidio awu keina konge ukwaza yoko pe telefone yo abaka esalari keina ashike olokokele kwande Samsung kingandi ovava iPhone kingandi oyo muno kino kumbutu kina yawo inaiva ikidio wako kuna kiyawo kwekumolokokela ngeli Wankazi Gonçalves Pedro kiambote tutonde ndolo kwa kitalenda tango mambo metavyoka ko mambo kete kwingi onge ukatanga nga bana ngembutwilo diambi olokokelele kwa kiangani elle kwa keki yako kulokokela ko vo kulendele ko kulombike kinele kwa muntu ko ekolo ekasha angu dize to bakalanga zawe kasha kambile ya chavo ibangu kia batu dide enanyo baba ebu kasha ibosha teka ke kuiboele mo na kuna bangu muna Kongo kimo shika kalanga ekolo ke kalanga bangu de depois ukishidila ndama ampedo wako na tule njimbo kuna kuna zobaka bana foto felici njimbo ngatu akimama bavangi batekelange kwanga kyao batu de kasha batu bang boki mbundi ke vava boshika na bangula otangi una kaka una tufote vangi lange mveji walo kukelele kwa kyangani kuna kyao kutumino mundu angani kasumbila jo aka kuti yo makalo unsumbile kalo unsumbile kingani aka kakulomba vo se unwikile numero ya twikile numero wa konta wa de depositar kumona mo kombe kimene owa se una ya longo ko uvo omuntu akandombe lele kwa ikumvo beza tekatwika ndete njimbu zako kwa kumbutu bosho mono ikutwikila au contrario wako uvanga manga jakako kumakati se vave nkindi onge wamfana to se umuntu wambi onge umwene nengenda ikasumbilo mwana ndo yo telefone sengese imuntu wambi oyandi walomba yo kena injingu ko kena salario shikilako ke muntu wambi kwandiko ozo wanani ongeye wavana kyonge izowa kancho zowa umuntu okukisanga ozo wake kitu kilange ngangu kwa muntu kwange kwanga ngangu chaombono izo tendukisu kwangangu namone oi omaketo tunama umambi tuzololo nanu kinelle kwa ketu na kiao diambi kajo kitu ketu kajo kotele jaka ole futuka kuna nwanka kakadi una chimo avoke kuza omwa unambovele mfungi anchikilo nanga unopo internet yani maladi mama manki mayani motivate menta kiela kadi italenda kota ko itakomvutu kadi akako idina nanga internet covid-19 kena ya zanove kena ya nanga idina belwanga jaka iwa kadi omavangu jaka mambi mena tuna mau kuna ntetembwa oyetwa bantu omaza tunuanga muntu ometukanga oyeto wantu ketu mwene kaza de banyo koko tusubila koko tuvangila maonzo
diambi mavangu mambi kumomaza mena kota munancha ntoto mena filtra muna kikongo gizeko kada webe vovelanga muna shimi chabo ai kilenda speaker ngako muna kikongo nani kile fenomeno ya hilo mungu wake vo febre typhoid kayele gela kwa typhoid kadi wao yo malaria mbu ye paludismo typhoid ingingo diambu diambi utakwenda subilo ko momonjila onge utakwenda vangila maonzo momonjila diambu diambi utavanga mavango mambi yevo wenda lomba kwa mundu vo vidilo wenda lomba kuna kwa mundu nenda kwa myokote onge myokote sonkwako kenda vangilo mamu manake vangila kumavoni okwaku mtu kadi kotoba na wele enzo zakete jina okoko nchizeto enzo zakete nkatu yevo kutakota mnanzo akete omono bana kampu shavo mbidi lungienda munzo akete mbutukishi idi indu idi voiku makendele kwa mnanzo akete ya ndeki komu na viangu kumakadi ensudi yingi então ekyo tombe mavangu mambi kumakimbevu tutavana kwa wandu ankaka ikindo kikyo kumakimbevu kankaka tutavana kwa wandu ankaka imvindu jambu dia mvindu omavangu makadi yapa omuntu akejidi kunanzu waku yanjo auvangila maonzo nokasumba yayo diayo ngachivana kekonda kutuka kunanchiani mavangu diambi akakadinge boko kwa didinge kwe bedwa diange ekuma kemi dilo madi ameno yeno mana nudianga yo yeto mbe diakatuluweke kuna nchinzeto yeto diakambi kotuluweke mna nchinzeto owango basongele bana luando ngene fonga bana luando mavangu mambitu kalanga mau tu vila kene unatwasanzikila omono balu pando ngutuki atakala kuna kinsasa bamfulu yale kanga tujili munako ngo mna shitendi sinto bamfulu yale kanga wawegera yakwiza erekuwa yakwiza yabokelelwanga bamelekiele kwaito ya onsono tushidi wowo ataida kutukanga kuna kile mujitwakala kuna sheshe twenda chini na tuzaku tukisanga eyelo yeshanela bakatu idizo nkatu lyaka tudidi wawa benuleka kevaluandu ko kevaluandu kutuko vadiputa ndete oluandu kumankhatu oluandu kumashikadla somo aja kuiza tanzwa batudile dobo omono Nkenge yaleka bana chiongo leka nzwami kuna kongo balambaji nleka nzwami nyanga nleka unanzwa nyanga emfulu wabe ya matombe watu tulunleka ngatwambote unanleka mnanzwa amyambweno tulunkhati kanji unanleka ina ya nyanga chavo historia kutayida kuti chavo endoshi za onzo ndota ngajina ejiyotele nguendanga kito awe kubevovelanga tulota tudake tukalanga tufuete kudikululanga mbe ketulendi kudikundulikanga akakakalweke mnakongo mukongo kautile muno kisasa ya utile aya iza mvula vua yakala kuna mbanze kongo ukisasa ya utile kancha yaba utile mnakongo bazevo bakikongo akwena mwena wokala mchamangu manzoneke ina mavangu mambi hata kaunakwe kikongo bana kambu ja luanda wandu bevangilanga kwesa 90% wa kongo kanja lweke bana kambu hapo vangi kongo shavo unakuvutula mnambu awe yo vele awe zaidi vo kikongo mbele vo kutagwa ekuma utakunde vulwila awe zaidi vo kongo vo vanga vutulila mna kikongo tufate kalanga yo lulendo lwavo vele ndingeto voke tuvovele ndingazo toko nani kutuvovela yo nani ovove ndingeto eto moshi voke tuvovele yoko omona kutembe vo mkalange zake oda mbila kele otoko diabe diaga diamunde lo muneza zake oda mbila kele nimpovezele mna kikongo na kumboza yo vovele omona ndoloka akinga kutubu kikongo ipovezele fiere ke kutukalanga kyawe chababu nimpovezele mna kikongo ndombe na ndoloka ina mkikongo ipovezele endoshi zame mkikongo ndote langazo wawo yeno nutu kuli mna kongo owane nuna bautila mna kongo nde tia no te fala kikongo falashikie elisbowa kutuba ijidioko
wakino lwake Lisboa wetu kituko yetu asenji Yuwa wo kikilu mambo mumavanga mumanyi maeto wantu umavanga mambo te makumabo makete mavanga mambi masundi dikikili utamona umuto kuitenge kwa kiani enzo zanzambi ekolojika tukakazakalanga mpelo mishoni kinduaji owa munapongo konto strada nzanzambi jitatu konto strada nzanzambi singu kati umavangu menasaka ke putate ekelumingu bazala okuvuto yetu kunzanza okuketu kuona muzindu zanzambi ombaji yaleko tulu ngenda kwakhe na tale ya Pascua ya Mozare yebo kya casamento yebo muntu ofu yebo kya batili muntu obatiza nkwendela mnanzanza kwao yetu kuna Afrika elumbu ke apare elumbu ya semana elumbu ya onse elumingu bokele kunzanza ndo dimona kweteko kanti jambo tembe nzanzambi jambo mogimbila nsuto gimbila ndekwa jambo te ogimbila ndekwa jambo te jambo te kigimbila okwenda kyangi dikambe ni tumna mnanzanzambi kile kiasi kile jambo tembe dujingu saude ivanganga kile ya mental ya tongo twa mundu yo yangalala wale mbinu na mnanzanzambi kwete kanjo mavango abe mana vavaika ngako mnanzanzambi yango kutwalata kindenge nini beganskila yango munakongo kumandinga zole kajibo bongo butu yedingana ekikongo munakwa kikongo mbashi butu kaka yedingana alata kindenge nini yango vixe como que ele vestiu, ela vestiu aquela roupa que ela meteu a semana passada, é a mesma roupa. Kuma o mundo andando tudo zolana o mambo betuka gudonga tu zolana wa unaungu ajilon kwa kusetalanga imabango mambi imao momo tutavovela umavangu mambi muna muntu ketikwei kaka ametuka ketinina lyaka entima mamina komyanzola ndola kikilu ya ntima kenzola kunti ya dichu kunchaluka yako kenzola munwa kakako kado munwa mulenda vaika kwa mikogo eya ya zole kunzola akanchi munancha ntima utaboga bukafua unu mbazikuna kuta mono unu embasu emaladi mampese emaladi mpimpita meta vetelo vanikako wantu munakuma kyanka tukwanikaka omuntu kavenekwa niliambuko omuntu ntaunanka omuntu alimosi kazekwa nikovo diambuke kalanga dia yenengandi kanti nengandi wambaka kale kuma ondi oyo kinabo yani vaikaka ketuma vaika kontoka lungu yani vaikaka ke vaikanga ngoloka ke kalanga za mkonda vabe edinka diani ondi oyo muntu kuzolanga kanti umuntu kalutuma moke nangako tonzankaga kya awe yo mavimpi wanange wasikame tonzankaga imoko kwanikaka lukalanga kyao kanti umuntu munanchana ntima wabela kalonkwani obo ondi oyo kinabo enitu kasakase ikalanga ondi oyo kunzolanga ondi oyo kinabo obwanani muzitu kikilubekalanga kikuzolanga uwa uyeto wantu wetu pete zingi mambo te imama na tutabela omambi imama na tuzolela wei wa utuzingila yeto wantu vavanjantamu mtyama longi tutavana kwa wana tutavuta kadi yetu aonto no tunabontobo unampovela ngavo omuntu aonto no vavanjantamu una mukalu twina ponjo kalu olutagiata omuntu ani aonto vokalu akakakavana kulu kyani ke kulu mukinanga kulumuka ke kulumuka ekalu bibyoke bankaka bele kulumukina kuna ntwala divutu kibyaka iwawina twinina vavanchantama owawu ndio ozolelevo onkwako kafuaka ko uno mbazi kila ongeye kufakwe ikyuvu ikuli yuvulanga ke tuzolele kaka mona muntu yambote oyeko wantu
Omazulu meto itaonzo mtoto matala mushimatala itaonzo kuenda tukuenda chavo twa mvungule efuta voki vide mvungula vele vakakwandeza kachishidi bobo twinina kante diambu tunadia odiambimbe diaka mabangu mambi uno akina bo mambo makimbevo bovele embasu il sert muna francês Chabogiela quantima mundu awonzo una embasu nze ovo mona kikuikilanga mama kindo kiko kikuikilanga loko chabo scientificamente landanga ombasu giela quantima omundu awonzo una muna mpuma muna malu kenda tadise tensan wandi kenda tadisa emituandi kuna kwa doku takatanavo omenga mandi awei meluchilanga kumakadi oyandimaza mekwenda vaikanga munakulu tobwele kumamindelembe benagiele yeto tubogelelanga bombasu il sert inkhumbu za yingi jina za mbasu chabo mbasu ambuma keisasukanga kogiela kwantima ero tubakanga bodloko laka ko wandu bena embasu kinaye konsolde kwapo munalujingulwani okulu kumvimbi di okulu kuvangile mbumo basu lwa mbasu ile leshe kuma babasu lwe wenda kuna kwa doku takatala etensan kuma problema ya tensan okalanga sa unsalwa yingi una ya unanitu ensalwa ina ifote vaika obaba una otalo mundu ura yempume ya ina tubokelelanga kuma yomono moshi mbasu maza ivaikisa ngomazo mama na unamekwenda kuna laboratorio nsalu mena ensalu itensan ushabo wawu emungu ausakiti munani tuwele kuna onchima unavimba entangu emveji kafote vave fulukina ke vaikila wole vaikila manakulu il sert shabo tutoma vanga ngabo muntu omona ultimamente mona yakala ya ukidi munambanze kongwe mpuma omambu kam ayambaka munanjila kuvo basulwa ya basulwa mnuku kuma kwendele kunavunda kodwa benda kunzengo kulwe nsebele imvovese ulizo kunzwame kotele kunzo ondo mona yakala nsambu kakala zawo mono ngisenkota ngienda kuna zandu munakalu oyali unakuiza owawaki navo mono talango wandu muna malu mandi mbwene bompuma kena yawo akakota mungi yangu kilo mwana yakala ndiona tushimbidino yeto tutalanda nulenda longo muntu nkakambe mbaki desa banwe yo tusukunwila ngendele yandi moshikanchi kasukula okulu kwani muna maza makinji ambololo ke maza machi yako makinji ambololo ke bizerko lotiebe kada maza mampile ya ina ke mavulu kanchi ke menachi yako okulu kwavia osukuidi muna sabangu isukunwilwanga enlele ke omu ko sabangu ya Marseille chavo yo ya mpembe osukuidi akamanisa ide limao kuna nchame kuna njuami kuna mbanze kwa ncha limao ngina yao nzengele onikini oyanjilo yani moshoto onikini baba nakaba jama omona unanshimbilo kulu kwani ngatu kumakati omona ntangwa kimbevo kyankaka kina munambume yakina entango iboshaka manisa mbongele agwa dushetu munambutu shako kaporotu kaporotu muna ndinga kiaga kikongo malavu mama mangolo maminse kelunguila ko maminse otudi wele kwanda kibana katika muna kongo yuna kabanga ngelumbuke yani moshwa za vanga kuna lupangulwame omaza mono yavulangamo yandi moshwa vanga ngo unaensa kwandi wele sabangu andi ina yanzengela unavutuka yawo ayayisa vutuka aenda vutuka muna meja otubwe mpuma ke isasukangako isasuki dembasu wa unani wando mpuma isasuki nani wando kamono yando kavo muntu amvana embasu boshia mvuza wenda kunavunda wenda tadisange tensan ya manda kikulu yakala omona yakalo ndiona tensan ya manda kikulu yakala omona bo wanu wange ndongo mya tensan kanje yaya kavangilawo yebo kavangilawo kunandailawo ngatu shavo imavangu beto mambote mana amwenyo
wakuna munampashi longe diambu dinoze owa diambu kitakuno longe uno mundu na embuma umvovesa kasukulo kulu kuwani yebokoko kuwani mnasabanga yomaza ake mmani sotudi je limao didi vitamina sekena ake mmani sa muna limao bongele kaporotu yevo malavu kako momangolo whisky yevo ngi kuma alcohol ya ingi inamo ke ina nani kwa ya ina kikilo ya ina ya mbanze kongo yevo muluwa ya luwanda sanga lake sanga otudi je mbuma kana mumapata mapata ine ongela kwa nitu kwa pen omapata kwandi omapata guka ngambe omuntu owa mabangu mambyoana waindulula ngokwa kunde kimbevo betelo kinga kimbevo unakya kala munani yevo ndilwa kukeina ya mboteko yevo hereditary ngi ekitu gani hereditary ngi muna Kikongo ya familia kimbevo kya familia unakundande muna Kikongo hereditary ngi yevo muna français héréditaire. Qu'est-ce que ça veut dire héréditaire? Tulenda opopela bo giela kumosiku giela kwa kanda kuluta nga konto wana yowana munankati kwa kanda aka kakuto mbishiki ngandi kudieko ludi kana kuti iminde lembe owana makende begela ngenzungu odie diaki odie crab nghala ndeba jambote ko ludi anga kaze to babanga ngefumbwa ludi kibilo omunde lembe kulendi dielle bakino diaki ko kulendi diambe crab ko enghalako kumakadi ono me ona ikangila anga inzundu yina ludi iuwa wokikilu moko kieto kitato madiata kaka kanana voko unu internet ke ina kikilu ya mbote ko kaka menaita kaka mena kanti kitadiata kaka mwamu lingeto ya Kikongo internet ke ina kikilu ya mbote ko uno kanti yo kaka kwenda diati la malembe seto aluaka idina vo setukwenda kuto kumfokolelo ya moko kieto kadentangwa isidi ya kaya yingi muna mavangu meto kaka mambi maeto wantu mavangu mambi meta kutosunda muna mavangu mo mambi uzolele mona onku ako kakalambo teko uzele mona onku ako voko tamu zankaka kutubo nkundi kikilu naye nunda yunkundi ame kwa wantu kikilu betoma uzolanga bondio yo mwana mama ambe kididi mono kididi yandi onvovo mono toma uzolanga izolanga beko omuntu kalanga yakundi ingi obondio kikilu nkundi ame yo kaleni kumvanga yambiko yuvunu kadi tumona ngabo tamu zankaka bakundi tuwena nkundi ngina yandi omono nzolelo kwa yaka la dimosi dinabo tamu zankaka mpeke mvua makwanyiko kanti une piatkete piani kalendi kundi kile dimpa kalendi kuntumbila ekinkutia mvua kanto kundi luna mono mbokela ngabo mwana mama ame kididi mono kididi yani kuza kodi kya kunini yakoshi yani kuza kumvonda munakuma janti yani katale yakaledi adina mono kilendi yani ofuenevo wei tamalongo pete mfana kwa anta mbule yo diambi okala ya kundi ngambote kwandi kanshenlele mya yingi inyanji lele mya yingi nyanji akundi akaka kakundi
oyetu tunaka kankundi kinga ukupole ekodi yakoshi oyetu akento kikilu yetu onkundi kwandikikilu ake chido ake takusevesa kinge keko unakiao ikeloko kelange kiyoko unakiao kende kwa kakako koyakalambe kako yengangu kwandikikilu emfeji kaloko kengangu kakushinoze yongeye senjita kumwe omona kutawa ngekoko kawaza yanga maonzo no longoka munombe longoka ofu kushika manga ndangidi vodi ambukishezeko ewakutu okumbutu tuino yeto internet ewola za onzo no jina wenda muna google wenda tala sone tambasaya wakituka mbenezo muno unanzaidi kevena mundu aonzo okutukanga yengangu kobanza ya longo katulongo atukukanga kuyambu dimoshi muntuko longo kanga maonzo wawo yetakendo longo kakwingi ozaye longo ka oyetakendo nchito mweno kwapoze yekwandi diambu omweno kwaku ekimphala kumozeye ongekuzeko mfovesa kalonga mfeji wa loko kela loko difanga ngao diambi oyakala kedi yakuko akala ulolo ofanze yayo so mundu ndakala yakala control kazo lele okendo ndenda omwana yakala ndakala yakendo ndakazo lele omuntu naona kanikala yo yakala diandi yevo ndinaona yonkendo andi kwendi yakako onge unobango ozolo zolawe dinakedi zola ngwa uvangi ko vanga ndo kaka umbo diankana waongeye unakwenda kuna longo lwangani waongeye kine mundu ndo nadaka kikoza kubako longo basho jangalale mbeko jangalala lako kembote ko bangu mambi tukalanga mama loko mambi loko dipokele lwanga chavo loko lekwa jambi ofanze yayi Iwawo kikilu lekwa chambi loko lekwa chambi yeno wana ndumba wana matoko enkangwa onto na wa Kongo dia ntote la lutomate ko matula wa loko lekwa chambi kadi vonte la kuanku fiwina uvardi nanu kina lekwa kina bana kufuana ko nanu kina kako nanu kina boso sotoka ino sotoka mpe ufuidi omwene bele kuzike tudilanga bonto wansusu ele kocha kina voki kekiluta ko bala kadiani kemina kyoko zoza kekala kyozoza malembe ateke mani saki wawo oyeke wantu ko ewawu na kwele kwa kufuene kyokwa kufu ele kweke akina enzimu zazina kuina zao kukanjile kwa kaka ngeye unanukini voikia kina kako tuma ikia ukina kaka ngeye osumba kediamboteko omwene okuwako otomene vuata tukalanga loko kele kyo kusumbidi kyo ndeko changani yebo de gia anka kampe wivi oka komelo wa wivi Iwawo kikili iwawo mambo tutabovelo vava vinula entima mieto omambo mambi tukatula twatula omamambo ediambo jadi na voku lenda dio vangi lako ediambo jadi na voku zedi oko omuntu naye anifana mbela dongoka kadi konto kya lumbu kya vanga nzambi longoka kavena muntu zaidi maonso longoka ngavo muntu naye anifana mbela omuntu ndo ayuna omwene vo ndo ayo muntu entila yani kevangila ngeskalukia kimo kuvangila kanti entila yani kevangila ngila mbote kuke tokela ko kuvangi ntima ketoko kuvangi ntima makasi ko kanti sio ndo kaja kavana mbela ni matugo walongo kengangu zazina vomwene vo muntu jambo teketa vango vo vuata ketomene vuata tulongo kango vo babo obaikili kikilu wambote esaluke ko vangili yambote tulongo kanti yetwa Kongo mbatu tukalanga za mnavo viso kwako posalo vangili kikilu jambote esaluke kwako jambote kina kanti
ongeye kuna mbela yani kutuke banda nga yani kako zai ekuma bekunzolelanga kaka kina boyani zola ketoma zola kwa mfumo ya salu ketukumvavila kake diambu kakatu oh ntima lokuvana ngempile ya ina idinabo ikeke moko tupelekea ovo moko tunake ya ovava muna mmoke na kwa yeta kongwa ontu entimambi ke njandiko boy wao na tukubovela ntimambi ke njandiko ntimambi satana omwana mpangi yako mwana nleki yako mwana kituki yako boya nuta santo mundo tumakusantila mnanti mambo tikati ketu zaidi ko elumbu kiambazi tombe mambo vele volumbu kiambazi tombe ketu zayanga mamu ketuiza mbazi omwana kugeye utamona ko mwana nengutili yani kikilu vete bondela enitu yamnanti yani kuntadi tombazi chongolo ke wauna ohunu lumbu tutamona bo owana mbo utili olumona bo ongudi mosi olenda o santa ngowana kumie mosi kumie jole kantuana kumie mosi kumie jole tomba kwa batoma kadile yengudi mpati kanti owana gitu kyaku owana mpangizako owana lekibaku naba unankati kwanzo boto mene kuba santa bombazi voba kitu kiduwante botiba kale unto napo mama ndeke kike kwa yani asante kila bongina mbila nginina mama ndeke wapanga pamoko mama ndeke ya lutu pamoko mama mambuka ya lutu kanto unu lumbu yeto maonto umona haka kavo omwana mpangia kukutuka kituka bote yani ngamba anjwa kavanga maonto tukantuka kinkokela kekwenda vunda kaka bowele pana mfudu kejambo tetu idina vo entango eto luweke kwani kunsuka kanti mama Nkenge vova umvo ntuka malongi mantuka ndete twakanga moko kietu mvovo kwangeye wi tutondele mama masamba nzambi kakala yetu katuveno mwena tuvovele ozola diambu diambote ozola diambu diambote muna makanda maonzo ke yetu kaka abantu makanda maonzo ozola ndinga zola ina tuyambulo mavangu meto mambi kumonguna bangi yonkuwa kwendi ombaji dilenda kuvutukila mvyongeye wow tufote kudisadisa yeto unasadisa onkuwaku zolo onkuwaku nukudizolelanga sadisa mbyo onkuwaku ongembe osadiswanga tondanga ofute lombo matondo kwanza omona nkalanga munanjila mbanze kongo wantu ayingi ke banzeko omona bena kunto matondo sha umuntu akavanga matondo kinvenele kwa kyashikilako shavo ata divana loso la muntu kwa kine kiesa kana kyawelle kwa kina umvene kunzeko umvene shavo vita mona kiki tondo ya yingi shavo unamona kiki luvo tondo ya yingi aya kutu avanele kwa kyan yingi katonda ondio nuvenele kwa tondo mfumu nzambuka kaumvene yevo mbele yevo nzungu talanga to kieso muna ya ilumumbika ya kaba muna kongo yenzenze muna nzungu ya lambilwa yina ya kolo kutuwe bolo kutuwe ko nokendo nzungu yankaila umvangi di muna nzungu ina yankaile embuku bikumjidila kuna nzwame yembika kese ko kakine kese Então, tuzola shina unatuzolelanga tuyambulo mavangu meto mambi onkwaku bogiela kegela bona kya umvana akafuidi kevena dia akwenda ngatia wantu bena banabeza oyandika zeo dia c'est trop tard tondele lumbukyambote lumingo lwambote muna 21 hora ola kwa americano wana america bekota mna kikongo kya sone ingete tutondele kikilu tutondele toma pia oka muna moko kete kya kituna kyao
mwamuloko le kyau kanana koko entangwa swalo ikuendelanga entangwa eto imene kanti yoka katuvopangavo njambi kaka katulunda katuvana lyakomwela ye vimbi wambote mpativo lumingu lyakalokuiza tuiza lyakatukambokena lyake kapu kankake kanti dia muntu mamonangavo wayeta Kongo ketunina kikilu yenzolako ketunina ketuzolanga kikilu vana tana mokoko mbasi votu anata endinge tokuntwala tukatoyanchiko bokela vo lukotanga mbasi vo endinge twa kikongo yendo kuntwala Kongo ndonga twina kanti ketuzolanga kikilu vana tana mokoko basi votu asongesa mpe mtelo to yetwa Kongo mpe tuna vavanja ntangwa tuna vavanja yayi kikongo vovatu vovanga kebe monekanga ko kelukuizanga ko ndina vo inkende ntantu ndo makalanga zao kanti ketu vyo yampekaka ko oyeto tuzaidi ofo pe kikongo kani mosi kani zole bekutulandanga yikiese kwa nekyoto yetwa Kongo ekikongo kikilu mono hutu ekikongo konto kwa vana kwenda ekikongo munanwa ekikongo kyane munanwa Yana ngakimbevo yiwawo kikilu ekikongo munanwa kimwenato kwa mensoniko yowana kuti ngita kubalonga yabavovete okalavo omwamunzo kwakunzo kikongo ko emvutu kuna sikola kuna mbazi mwamunzo kikongo kankala kuluvovetsela telulenda ke lenda ke omwamunzo kikongo kaka kuna mbazi voele kuna sikola kuna mbazi wenda mmoke nene mputu wako maniti nayo kwa kuna votulaka ketandi omwa lulongo ke kikongo lulonga bakele seva kanti bosita saya ngeye imotoru mnaweza kikongo wana ngeye nguji omono wana ame omwana matatu yezole mamvuka kumtuka utukidi unato mavove kikongo omwana ame omoshimvula tatu yenda ambuka emvula ya kaishilo kumbutu ozovove kikongo atekulwame benalongo ke kikongo shabo eto moshimo tufote nate viteto yiwawo kikile vita nwana nwana kikile nwana mpete yonunga kikile mpite yayi bapete longe kikongo kadenka izame mpekina zikuiza zazayanga vo haketo walutilo baba kalonga akipapa kalonga kipapa ngumbuza wana tugutanga batutulange ngumbwa kikongo konso owana me bene nkumbu za kikongo mna nkumbu zao fote kalanga wame nkumba kikongo ke nusobingeko ndese mwana waishi kunanzwa ame ongria ke tatangila kuna universidade nkumbwa ndi luyindula wayangivule nkumbwa kunani luyindola mnovo mkibakishi kwa ndipo luyindola wakakunzoka mnovo luyindula ke luyindola ko mnovo luyindula inkumbwa ko Greki bana batudidie ikakadyankatu Greki bakatuidie luyindula kewa uko oya ukadi dibesobelanga yo eyawa mindele oyeto autukwidi nkumbu zetu tunatukwenda soneketa mwana inatukwenda soneketa mwana bomwene boyao kabatomene sonekako ngemfetevo baluvutukila ke waunako na isona menanga wawo yeto kutu vomundele yangu teka mende wayeto yitome Nkenge iwa unatutubangilanga idina wakati vo basobe bakatulikaga sona dimoso basobele sona engumbu ifuata keni isobele idina kala bundu wa oya bundu za okeza so bako yetu ekumeza yetu chifute sobela ekuma solanga omono kuna resist tu yaku wapu owa una yaso na nchangani kikilu nchangani
kesha boko ndio nchingani evela kani nchingani ko nchingani changani kwani malongo mwana ame malonga ingumbwa ndi malonga ngidi baba babo balao malonga kunjani boke kunaki yako kwa mundu tudila jongati boku ndani yani ina significa sangwandi iwawo wokikilo idinavo emongo kieto kilweki kwano kumpokolelo ndondele kwa ingi kikilo mama Nkenge muna mogo kieto kikele chao olumbu cha unu bosi tukuiza diaka muna yavo vakala vo muna saba la dialu tavo inkumbwa ntete wakota kantike inkumbwa ntukapo endila wao yatoma juka hii stress yakala wao stress yakala bosi asone kwa mamu maingi kutu jabo vela mu iwao kwa enkumbwa ntete kadi zaka metangavo yevumu kuti sebulu kuitabu wengo ntamamu kwenda kwa kuna vumu kibulu kuita kanti vo uizaka kwa vovelo ayo kwa nimekadilanga unti mauvuvani inavo boti tukuiza yaka mama Marcelina kuna Londres kakundula lezo mbobe sevo omondo yavyoke la kokala Nkenge boswa ko mondo pakinwa onani diaka umbo pesa diako Joana Freta diaka kwa mana taonge kutokozwe kama vove Kikongo mno Joana kadio mono iwe uidinavo ubosanga kwa kongwa onto omona super omono ashabo inushishidi ntondele inge tatu lwekeko kikilo okumfokolelo tutondele tumasala munasaba la jaka dikuiza boti tukuiza yoyo tutondele ntondele